Saib kuv cov nplooj muaj nau. Cov nplooj ntawm no ob peb hnub thaum kuv nyuam qhuav tsaws los pov nraum no qhuav qhuav no cov niag nplooj tsis zoo nkauj li, kuv muab nws de tag nrho coj mus noj. Ces kuv muab cov niag pos no txiav pov tseg tag nrho, tseg niag kav liab liab qab tib tug kav qhuav qhuav xwb. Ua cas kuj zoo kawg li lawv hais thiab tiag. Yus muab nws lwg tas no ces nws mam hlav, ces nws mam ua ib co nplooj ces cov nplooj no thiaj hauv tim na. Ua rau ib co nplooj tshiab, hlav rau ib co nplooj tshiab ces twb tsaus nti li no xwb tiag. Ub, zoo nkauj tshaj. Ces muab ua no mas nws zoo zoo heev li os. Saib kuv cov nplooj muaj nau. Cov nplooj ntawm no ob peb hnub thaum kuv